Ada panggilannya? Ada. Apa tuh? Panggil aja Nen. Nen. Wow. Ya, bukan gitu maksud Nen teh. Teh susah dilupain. Bisa aja lah. Susu, tapi belum diaduk, mau Neng adukin sekalian. Itu cocok, boleh diaduk ya? Ya atuh. Jangan mangkak apa, orang yang aduknya dewek. Ya elah bocah. Ya. Udah, terus lah. Mandang atuh, lihat gua nih. Cedekan, bocah kagak niat gua pisan. Iya, udah dingin lu. Itu susu gua lagi diaduk. Si Ati bawa gitar. Nah, iya ini. Ah, bawa gitar. Kebetulan Ati artis. Oh. Entut, artis. Pengamen PA dia mah, Neng. Susunya boleh minum. Susu minum dulu lah, keburu dingin. Iya, udah diaduk belum? Udah. Woi, pade kemari, Rakadut udah nongol lagi. Woi, buruan nonton, rame-rame biar pade pi. Ajak nonton, cang encingnya babe, semuanya rame-rame. Kelar nonton jangan lupa di subscribe biar dapat berkahnya. Bekasi, Bekasi, Bekasi. Iya Mama, ini Papa mau ke rumah Pak Lurah dulu ya. Ya, iya Mah, ntar Papa telepon lagi ya Mah. Papa mau ke rumah ketemu Pak Lurah ya. Halo Teteh Nenen, Teteh Nenen, Teh Nen. RT, dari mana Pak RT? Biasa, sebagai RT yang baik, saya itu selalu memantau warga. Nah termasuk Teteh Nen yang lagi repot, biar AART yang bantuin. Aduh, si ART tuh jadi, Nene tuh jadi malu, jadi ngerepotin nanti. Oh, enggak ngerepotin. Udah, ini mah tenang. Beneran nggak apa-apa? Ini biar jadi urusan AART. Aduh. Di mana ini naruhnya? Di situ aja nggak apa-apa. Oh, di sini aja? Iya. Ya, aduh. Ya elah. Oh, di sini aja. Oh, di sini aja. Waduh. Nih, biar sekalian AART bukain ya. Boleh, boleh. Bener boleh? Boleh, bukain aja. Jangankan buka warung. Bukan yang lain aja. AART siap. Buka apa itu TART? Ya, bukan yang lain dah pokoknya. Si ART emang meni genit ih. Siapa yang genit? AART mah cuma niat tulus buat ngebantu Teh Nenen. Nenen lagi. Teh Nen. Aduh. Iya. Semuanya udah ya, A? Udah. Pak RT mau sekalian Nen bikinin kopi? Oh ya pasti. Sekalian yang panas bikinnya ya. Oh, berarti suka yang hot-hot ya? Itu dia. Aduh. Ya udah sebentar dulu ya. Iya. Neni bikinin kopi dulu ya. Iya. Mau masak air dulu ya. Iya. Aduh, aduh. Aduh, lama banget bikin kopi. Kira-kira ada warga yang lewat kali nih ya? Bodoh dah. Yang penting hari ini judulnya gue ngopi. Aduh, aduh. Diminum atuh ART kopinya. Iya, Teh Nen. Masih ngebul. Pantesnya kalau diseruput enak ini. Apanya yang diseruput ART? Itu semangka. Semangka? Kenapa semangka diseruput? Semangka mah dibelah. Iya ya. Ngapain semangka diseruput? Iya, maksudnya Belahannya dibelah semangka. Aduh, jadi grogi Aa teh kalau ketemu sama cewek cantik. Ini boleh diminum teh? Minum sok. Aduh, ART. Kalau ART mah maunya diminumin. Aduh, jadi disuapin gitu? Iya. Tapi jangan dah. Sekarang mah minum sendiri aja. Ntar kapan-kapan ya minumin ya. Aduh. Panas, hati-hati panas. Iya, aduh. Masih panas itu teh. Iya, panas. Kayak meletus. Apanya yang meletus? Itu gunung. Gunung? Iya. Gunung Semeru maksudnya. Oh, iya, kasihan ya. Iya teh, kasihan. Ah, ngomong-ngomong, ART makasih ya. Udah mau bantuin beresin warung. Iya, Teh Nen. Gak apa-apa. Baru cuman beresin warung. Beresin yang lain juga ART mah siap. Baik banget ART teh. Oh iya dong, siapa dulu? Sebagai RT, kita harus mencontohkan yang baik-baik dan yang bagus-bagus. Bagus bener ini mah. ART, muka Neng teh di sini. Oh iya. Iya begitu Neng maksudnya. Aduh. Ya udah tuh kalau gitu Neni masuk dulu ke dalam ya. Iya. ART mau ikut? Hah? Masukin? Ke dalam, Neng mau beres-beres di dalam. Oh, masuk ke dalam. Kiraan masukin. Ya udah, tuh Neng masuk dulu ya. Iya. Loh. Sayang. Kalau kagak, remes tuh. Ada yang lihat kagak ya? Bodoh dah. Hari ini mah pokoknya gua melihat sesuatu yang indah. Aduh. Kira-kira kalau gua kawin lagi, bini gua setuju kagak ya? Ah, bodoh dah. Itu urusan belakangan. Yang penting, Teh Nen. Oh. Ngopi lagi ah. Mantep. Ngopi doang, mana timpalan ini. Roti ya. Wow, besar sekali. Gede-gede rotinya ya? Iya, gede. Ngomong-ngomong, ART nggak sibuk? Hah? Tenang, ART mah gampang diatur. Duh, gede ya. Montok rotinya. Iya, montok. Mulus lagi. Kopinya enak nggak? Wah, kalau kopi buatan Neng mah pasti enak. Waduh, pulen pokoknya. Neng kan hidup sendiri. Kalau jadi bini abang mau nggak? Kan ART tuh udah punya ibu RT. Waduh, istri saya udah mati. Hah? Innalillahi. Udah lama istri saya mau mati. Tahu kapan? Sampai lupa saya matinya kapan. Dia gantung diri. Astagfirullah. Iya, gantung diri di pohon cabe. Aduh. Oh, jadi saya udah mati. Jadi saya udah mati? Hah? Ini Mamedinya? Ya ampun, Mamedi. Katanya mau ke rumah Pak Lurah, kenapa ada di sini? Iya, tadi saya... Apa mau kawin lagi? Hah? Kagak. Baru jadi RT aja udah mau belagu. Ntar dulu, Mama. Jangan Mama, nggak usah dimamah, telan aja gua. Duh, ini jangan marah-marah, malu sama warga. Buset. Oh, abang punya malu? Punya malu? Hah? Ini yang mau kawin lagi, Teh Nen mau kawin lagi. Bener begitu, Neng? Teh, bener, Teh Nen mau... Enggak, abangnya mau ngelamar dia, katanya saya udah mati. Itu maksud saya, maksud Papa. Ya, Mama duduk dulu dong. Tuh, ya, jadi suka ngambekan, jangan ambekan. Begitu, saya masih hidup aja nggak dihargain sama abang. Gimana saya kalau udah mati? Mau kawin lagi? Mau janda mana, perawan mana? Saya lamarin. Ayo. Waduh. Sembarangan. Enak banget jadi lelaki ya. Udah. Aku mau ke rumah Pak Lurah, mau rapat. Udah jangan ngomel, lebih malu sama warga. Kalau ketahuan warga, buset. Biarin aja, biar digerebek. Ya, coba itu. Minum kopinya. Ayo minum. Kalau nggak diminum sih. Minum nggak? Minum nggak? Minum nggak? Minum nggak? Enak kan? Enak kan? Tuh kan biasa kemana-mana. Aduh, ini mau ketemu lurah, papa. Aduh, Nggak ada bahaya. lurah. Nggak ada lurah. Nggak ada lurah. Adanya janda. Aduh, ini papa tadi dia mau minta dilamar, mau minta di ada yang mau ngelamar, jadi apa menyaksikan nanti jadi. Itu orang salah mah ngomongnya aja udah gugup kan? Oh, berani sekarang sama saya. Gue kudu ngomong apa ini gue ya? Ayo pulang, pulang, pulang sekarang juga. Ntar dulu mama, ini papa lagi nunggu Pak RW di sini, janjian mau ke rumah Pak Lurah. Nunggu Pak RW pakai di warung. Emang di rumah nggak ada kopi? Hah? Segala apa? Waduh, ini ada apa Pak? Nah, Pak RW dateng. Ini Pak RW ini. Nih, ini laki saya nih. Ngapain tau nongkrong ngopi di sini? Padahal di rumah udah saya suduhin kopi. Saya nungguin Pak RW. Kita mau ke rumah lurah ya, Pak RW ya? Nah, Pak RT, Hah? saya ini baru pulang dari rumah lurah. Lah sudah kelar kita rapatnya. Tuh kan? Kebanyakan ngobrol, makanya jangan banyak ngobrol. Lah, Ya Allah, RW ya sih. Robi. Jangan begitu, Pak. Lah, yang jadi deh. Kagak bisa kerja sampai sana namanya RW ya. Suruh ke rumah lurah jadi nongkrong di sini. Dengerin Pak RT. Iya. Pak RT. Iya, Pak. Kita nih sebagai abdi masyarakat, Iya. tugasnya melayani dan mengayomi masyarakat. Tuh, yang benernya. Lah iya, kan papa lagi mengayomi masyarakat ini. Masyarakat apaan janda di warung? Nah. Gimana Bu RT? Ini Pak, bagaimana saya nggak marah nggak mau ribut Pak? Gara-garanya laki saya juga. Saya dibilang mati katanya. Woyo. Tadi ngomongnya Kata orang lain yang mati lah jadi. pakai segala itu roti gemuk-gemuk demplon-demplon. Gimana saya kagak tersinggung? Enak aja ngomong begitu. Kagak mama dibilangin kagak jadi kagak percaya pisan sama laki ya. Apaan sih? Bisa banget ngeraju perempuan. Bohong Pak RW, bohong Pak RW. Gini. Ya. Dijelasin. Bagaimana sih persoalan ini Pak RT? Ya kan Pak RT itu adalah contoh figur warga. Nah kalau Pak RT seperti ini bagaimana nanti warganya? Makanya udah jangan dipilih, saya nggak suka. Lah. Jangan milih abang lagi udah, saya nggak setuju. Deh, jadi apa beda kata? Udah pulang ayo. Ayo pulang, pokoknya pulang. Pulang sekarang juga, nggak usah ke rumah lurah. Ini ngopi belum kelar. Udah ngopi. biarin. Ayo Ngopi belum. pulang nggak? Pulang sekarang. Ya, ayo Pak RW, Pak RW, Pak RW. Itu maksudnya ngajak Pak RW. Yang ditarik. Iya, iya. Udah. Sekarang selesaikan aja di rumah. Iya. Pak RT sama Bu RT. Ayo pulang. Iya. Pulang, Iya. Maaf ya Pak RW, jadi Neni tuh jadi nggak enak, jadi ribut-ribut di sini. Enggak apa-apa. Ya udah duduk dulu Pak RW. Iya. Ada. Atit mama, Atit. Itu motor. Motor ketinggalan lu. Apaan motor? Biarin aja, ntar kita beli lagi. Motor pakai dipikirin. Nih, pengen putus nih. Hah? Pengen putus. Iya, akur nih. Apaan sih nih anak lagi? Akur pala lu menyan. Gue lagi berantem sama bini gue nih. Itu serasi banget. Asik banget. Dari mana? Gue lagi ngopi pakai ditarik. Pulang. Jangan pakai dilayanin itu dia. Pulang, ayo pulang. Pulang. Jadi iri gue ya. Lah, ribut lu. Ledekin lagi lu. Janda lagi. Iya, RT. Kayak Aki banyak buat lagunya bukan main. Kalau gitu nyanyi lagi. Nyanyi lagi. Teh Neni, oh Teh Neni. Teh celup, oh teh celup. Minuman itu mah. Pulang. Omong-omong nih, adek ini masih single. Single Pak RW. Pak RW istrinya? Lihat dong tampilan Pak RW. Pak RW juga masih single. Istrinya kemana? Istri Pak RW? Istri Pak RW 2 tahun yang lalu mati gantung diri. Gantung diri? Iya, mati gantung diri. Gantung diri sama kayak Pak RT. Pada gantung diri semua. Gimana? Oh Nini, mengapa kau menangis? Sungguh ku tercinta. Wah, Pak RT, kemana? Ah, pakai nanya-nanya lu. Gua mau ke warung teh Neni. Mau Nen dulu. Ya, gue bilangin. Awas. Lah, bilangin bini gua bilangin lu. Gue bilangin ya. Bu RT, gue bilangin. Wah, lu laki-laki lagunya, bukan main. Bukan main, Gadun. Lihat Pak RT nggak? Kesonain, kesonain, kesonain. Kesonain. Karena RT ya. Asik bener. Lu udah kayak Gadun. Kagak beres sama orang. Tadi di mana ya? Ini bukan Neni juga. Oh, Neni.